Hola a todos, ¿cómo están? Bienvenidos a Cintia Dávila. Hoy vamos a hacer el video que yo quería hacer hace un momento, que es presentarles a mis youtubers favoritos. Ok, mis youtubers favoritos son los polinesios, porque ellos son los que me motivaron a ser youtubers. Díganos si ustedes conocen a los polinesios y le pueden escribir en los comentarios. Ay, mi gato hizo un ruido muy raro.